Si bo ticket nan subi 140 euro adishonal, kiko ta bay pasa ku nos e ora? Nan ta kis pa bay otro kaminda, nan ta bini serka nos fásil. Manera nos ta skucha ku lo bay bini un introdukshon di un vliegtax na 2027 pa e vuelonan di distansha largu, mesora e alarma a bati di nos banda, mirando ku nos tambe ta 8000 kilometer pa 9000 kilometer leu. Den kuadro di esei nos a manda un karta mesora na minister di Finansia na Hulanda, ami a mand'el na novèmber 2024 kaminda mi ta indiká ku laga nos sinta un ratu papia hierover pasobra e koki lo tin konsekuensianan hopi funesto pa e ekonomia di foral nos pais pero tambe e region ku ta banda di nos ku ta ku ta Aruba, Boneiru etsetera. Nos ta den kombersashon ku e minister, nos ta den kombersashon ku staatssecretaris tokante di esaki, staatssecretaris di Finansia i e minister. Splikando nan ku tende mi por komprendé e pensamentu pero no e uitvoering loke ta trata nos. Nan tambe a mir'el pero ta algu ku ya kaba nan a beslist den konseho pa por haña e ingresonan ei. Di kuadro nos a keda manda karta, mi a sinta ku Chata, mi a sinta ku CTB, nos a sinta ku Meo, nos tur a sinta huntu brainstorm, nos a sinta ku Curaçao Airport Holding pero tambe ku Dutch Caribbean Alliance di airportnan pa wak Kiko ta pasando i kon nos, kiko ta e efektonan si bo ticket nan subi 140 euro adishonal, kiko ta bay pasa ku nos e ora? Nan ta kis pa bay otro kaminda, nan ta bini serka nos fásil. Anto ki efekto tin riba nos ekonomia? Ami ta kere e chèns ta hopi grandi awor, hopi grandi, mirando ku ya kaba e gobièrnu tabata twijfel, pero awor aki tin un preshon tambe di su staten, anto e staten ta papia. Staten ta bisa kiko nan ke, e moshon ku nan ke. Anto gobièrnu tin ku skucha naturalmente su Tweede Kamer. Den e kuadro aki, mirando ku nan mes kaba tabata tin pensamentu ku ey nos tin ku wak nos kos aki koki, aki banda Tweede Kamer tambe ta duna sosten ke mas peso nan tin pa nan por kitere. Anto si nos ta kontentu. Bon, awor ku nos ta bira watchdog. Pasobra nos a tin un moshon, nos tin un deseo tambe ku e paisnan, ta ora ku mi tin ku pusha riba esaki, anto wak pa e por wòrdu kristalisá.